Haimena je tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keriekeu zi 6 tingkum kum 2024 kam mai hechu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Zai namai gu Zeme News ze tingmuî ge nchuak tibe ziegene namai ne kai gai de lei, haimena ze kelunbe ki gai de lei. Chunane anui mimi ge du hereu kesang zai nra kesang ze hereuki teitat kai lu ze pepum ge hezai ga ze hezai kanang mei dezaine du hezai ze lui lu ze pepum ge kai ra hangge tingtie gum ze kechak rangkâng aipau pau tu ra hangge nang ta gu de lei ze kacheu de lei. Tingtie ne hezai mi sang hezai mi gene kechak rangkâng 6000, 7000 riagumbe lu lu de lei. Kane leuse du chunane hezai mi ge 250 gene chu ze 1550 lungki gene hezai kanang nangbe ze ngau di gu de lei ze kacheu de lei. Tingtie du pelui de lei. Kane leuse du hereuki ge doctorme zai hereu babume ramme ne penui hangge kechak rangkângme keu tew ni be ziegene penui ne hezai li ze tew ngki ni ni de lei ze kacheu de lei. Zai chunane aize governmentme ne ria gai ni be ziegene 250 gene 1500 lungki ge nchu ze aibe hezai ze ngau di gu zai hereuki ramme ge ze nangnui du chu nei se du chu dau lak gu de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze ICU ge kanramme ze kai ramme lam ge kanrabe peu ne ICU ge kai gai lak zai pe kidungme ne kai gai lak zai pa ze nra hereu sang ze bam lei dezaine hereuki ge hereu babume ramme zai chirun mak ze nurseme ramme ze pa kanrabe hut gene pe zei zai pe gu bed ze pei ra ge nang gu lei ze kacheu de lei. Mau mak ketew ze nang ze nra kesang zai nang chu ICU ge tei gu ra ge nang ze bambe lu ge du nang ne ICU ge gu kai lak zai nang kidungme ne ICU ge ze kai gai lak de lei dezaine nang chu ze nang kanrabe hut gene room du pei gu zai nang kanrabe hut gene nang gu hezei ze du pei gu lei ze sa lei. Chunane Indigo henei nimbe ge tebeitew ra hangge seu de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Indigo companyme ne Indigo gu henei nimbe ge ze pe gu ticket li ge zai pe gu ticket gu kechak rangkâng ze pelane penui ne nsin gai de lei ze kacheu de lei. Indigo ge chunane tebeitew ra hangge ticket ge ze 1000 riagumbe penui ne pe gu ticket li ze tew ncham gai de lei ze kacheu lei. Anui kechak rangkâng langwang langtat zai meramme hangge transfer tew kanruibe UPI ge ze chunane kechak rangkâng 500,000 riagumbe luake gene transfer tewdau dui gu de lei ze kacheu de lei. Tingtiene aigumbe keria kechak rangkâng ze UPI gene langtat lak kau da kane leuse du mina kekieme metai ge case ga ze aigumbe UPI gene kechak rangkâng ze langwang langtat ra hangge langdau lak lakbe ziegene UPI company lam gene du kachibe penui ne teleu gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai aize nang UPI gene kechak rangkâng 500,000 riagumbe meramme hangge transfer tew ra zai kechak rangkâng kie kakesangbe nang meramme hangge langtat kai rabe hangge ziegene nang chu UPI lam gene zai nang chige gu kai lu 500,000 nang tap tew gai lu ze meramme hangge lang a tew gai dezaine UPI lam gene nang chu mâ neu gu zai chi mâ neu zai teseu gume tewbe ze nang okay tew gai lu ze nang 500,000 riagumbe lang dui lei ze cheu zai aize 500,000 lang rabe ze nang leisi kaketei mei nung ne nang gu business ramme mei nung ne hereuki ramme ge lang ramme be ge nang aigumbe 500,000 luakat gene lang lu ze nang tang tau ze nang tew dui lei ze sa lei. Congress Partyme ne tingtie ge Indiaram kedei ge Bharat Jodo Yatra pat lu bechâng ge chunage naikum tingkum kum 2024 kum ge penui Bharat Nyay Yatra pat dai gu lei ze penui ne announce tew nchi gaibe ze Congress Party lam gene sa gai dai ze, aize penui ne Bharat Nyay Yatra zi ze helei dai nde lei ze kacheu de lei. Zai aize Bharat Nyay Yatra ze chunane Bharat Jodo Nyay Yatra ne tei gu lei ze cheu zai aize penui Bharat Jodo Nyay Yatra pat rabe ze North East Manipur State gene pat ze Mumbai ria kechangbe penui tat gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe hanggene ndamai tingnai mipui ge Congress Party ge pesuitewme ramme penui ntau ndui de lei ze cheu zai chige ntau kanduibe gene penui ne Bharat Nyay Yatra zi ze helei zai lu ze Bharat Jodo Nyay Yatra kai ra hangge penui ne nta gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Bharat Jodo Yatra penui ne tew gaibe ting ge Bharat Jodo zi ze pe gu, pe zi ze brand chang di de lei ze kacheu de lei. Pe zi di kakesangbe chibe ziegene Bharat Jodo Nyay Yatra ne teitatew gu lei ze sa lei. Anui haimena chi la lu gu lei, China kedeime nai anui ram dei India kedeime ngkai lakbe, kane leu su du ngkai lak che bam leu su du, China kedeime ne naikum tingkum kum 2024 kum ge India ramme du ze satua kesang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe India ram kedeime du satua gaibe ze penui gu zai China kedei lam gene ne railang ra hangge nnum gai lei ze sa de lei. China kedeime ne sa ze, zai China kedeime ne raw gai ze Global Times ge penui ne rangchi chiak ze rang gai de lei. Chunage India ram kedeime hesui kansambe gene kedeirei ge lungtuâ tat che lamui lei ze cheu zai chirun mak ze India ram gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi gu leadership ge India ram kedeime pelane chunage lungtuâ tat te lei ze aize China kedeime ne penui ne Global Times ge ze tweet ze tew gai de lei ze kacheu lei. Namai keriekeu zi 6 tingkum kum 2024 kam mai hechu gu Zeme News karchibe rasam ziemme mang kane aigene lui gai ra de lei, haimena ze kelum de lei.